Dünya qırımtatar kongressi icra komitetiniñ azası Ervin İbragimov 2016 senesi mayıs ayında qaçırılğan edi. O vaqıttan berli taqdiri aqqında bir şey belli degil. Rusiye Qırımnı işğal etken soñ Krımsosnıñ malümatına köre 44 adam ğayıp oldı, on beş kişi alâ daa tapılmadı, altı ölü tapıldı. Oçün çasto, çut li ne každıy çetverg obıski v domah. Pek sıq, aman er cumaaqşamı künleri tintüvler sabadan basıp kireler. Qollarında tüfekler, balalarnı, qadınlarnı qorqutalar, erkeklerni alıp keteler. Böylece Qırımda oğullarımız ğayıp ola, bu birileriniñ balaları da. Babaları, ağaları, olarnı daima beklep oturamız. Bu cinayetler içün taqiq em Ukraina, em Rusiyeniñ mecburiyetidir. Evel aytqanım kibi, Rusiye bu meselede kerekli kibi taqiqat işlerini alıp barmay. Çoqusı allarda bu alâ daa çezilmegen işler ya da vaqtınca toqtatılğan.